Dua na ivakamacala vakasolia na macawa sa oti ki na dua na kabani ni retio me baleta tiko na kuna. Au sa via vakadewataka oqo vei keda na lewe ni lotu, na kuna. Mai na vula o January me yacova mai na vula o Okosita oqo, e rauta tiko ni 66 na kuna ena nodatou vanua. 66 na kuna, 44 era via tovolea mera kuna. Ia 66 era vakaleqai kina. E le walu na kuna vei ira na yabaki 18 lako sobu vei ira na gone. E le lima era via vakatovolea na kuna. E dua na ka e ririkotaki ka au cavuta toka na macawa sa oti, oya ni tubu vakatotolo ki cake na nodra kuna tiko na yabaki 60 lako cake. Oqo e ka vou. Ka vou na yaga meu na vakarogotaka ga mo ni kila. O ira na yabaki 60, o ira era sa ra namaka ga me sa lako mai na mate ena kena gauna, ira sa ra vakatotolotaka ga me ra sa lako yani. E sega ni talanoa oqo, oqo na ka dina yaco tiko na nodatou vanua nikua. Ka sa nakiti me mai cavuta ni sa tiko sara ga na nodatou veimatanivale na kuna vei ira na yabaki 60 lako cake. E 19 na kuna. Rau le rua rau vakatovolea, rau mani sega ni yacova sara yani na mate, mai na 60 na yabaki, 60 lako cake era kuna tiko. Era 19 vakadua era kuna oqo, sa bau dua na wiliwili vakaitamera, ka da sega ni namaka ni ra na kuna tiko ira na yabaki oqo. Ia, e levu tiko na vuna na kuna, kau sa na via vakamamasu yani vei keda na lewe ni lotu, ka vakavu tiko ga mai na leqa vakavuvale. E vakavu tu ga mai na leqa vakaveiwatini, na leqa vakavuvale, na leqa ga ni veiwekani. Tiko so na veibeitaki baleta na nodra toso tiko e dua na iwase levu na NEC, ka sega mai na veiqaravi vei ira na qase cake. E tiko tale ga e so na vakasama ni ra sa kila na qase ni sa ra ikuri ni colacola ena veivalevale era tiko kina. Veitalia kevaka ra luvedra sa ra ikuri ni colacola, sa na yaga me sa ra na vakatikitikitaki ga me ra kua ni vakalatilati tiko ena kena vakatorocaketaki tiko na vuvale vei ira e so. E so na kisi, so na vu ni leqa e yaco tiko ena nodatou vanua, vakakina na tauvimate. Sa balavu ga na tauvimate, sa yaga me sa vagalala. Ia sa, kevaka o ni raica tiko ni vaka e rau veibasai na 60 na yabaki oqo, ko ira mate ko ra veivakuna tiko vata kei ira na itabagone ka ra bula cake mai na kedra italanoa ena dua na gauna, ka vakavu mai ena dua na mataqali veileti ka dau yaco ena loma ni talevoni se na noda internet, ka vakatokai tu na cyberbullying. Cyberbullying da kila ga ena gauna oqo, e dua tiko na leqa ka vakarawarawataka na nodra kauta tiko na nodra bula na itabagone. Kauta tiko na nodra bula itabagone. E yali kina na nodra nuitaka me ra na toso ena bula ni sa yaco koso tiko ga na nodra veivakacacani ena talevoni se na internet kei na vanua sa ra toka kina na itabagone. Sa yali mai kina na veivakadeitaki, sa lako mai kina na kena rawa ni vakayagataki vakalevu tale na drugs. Sa ra tu mada na veileqa lelevu ka da sotava tu na drugs, oqo tale e dua tale na tikina. Tikina vou sara ga kau sa vakamacala kina na macawa sa oti kina dua na kabani ni retio me baleta tiko na kuna. Toka mada na sinai ni valenibula mai na Uluvatu, sa qai rairai tabagone, sa qai tiko tale na toso cake ni bai ena veivanua ni veivakarautaki. Sa lako tale mai oqo e dua tale na kuna. Sa veivakauqeti tiko vei keda, ena yaga me levu tiko na noda veitalanoa. Vei kemuni na veivalevale, ni volekata eso na veivale ka tubu tiko kina na mawe ena vuku ni veiba, na vuku ni veileti. Au sa vakanuinui tiko kina ni rawa ni da toso voleka yani me da lai tokaravita ena kena rawa ni wali na veileqa eso. Me kua ga ni yaco tiko mai na mataqali kisi vaqo ena noda vanua. Sa vakanuinui tiko vei keda na lewe ni lotu. Da toka volekata na veivalevale ka rogo levu tiko kina na veivosaki. Kerea ke rawa ni da totolo yani me da veivuke ena kena wali tiko na nodra leqa eso. Ya so, ya na veileqa eso ka rawa ni yaco kina na kuna me vaka na leqa vakaveiwatini, na leqa vaka na vuvale, na leqa vakaveiwekani, ka dua tale na leqa vou ka kune ena vula o Okotova ka da lako tiko kina na vakasama ni kuna. Nuitaki ni na kua tale na kuna, sa kerei na nomuni veivuke na lewe ni lotu. Ena noda veivuke tiko ena rairai ni veivuvale eso era sotakaya tiko na dredre ena gauna oqo. Na noda lesoni ena sigalevu edaidai e tiko na iVakatakila. Ni sa kila na iVakatakila, na ivola cava oqo. E vica tiko na wase ni ivola era volai kina na nona ivola o Joni, se na ka e tukuna vua o Jisu me vola vei iratou na vitu na valenilotu mai na Asia Minor, se Asia Lailai. Na vitu na valenilotu. Qai lai yacova na ikava ni wase, sa cavuti sara ga mai na ka e yaco na gauna oqo kei na veika na yaco ena gauna era na muri mai vei ira na gone. Ia a volai na ivola vei iratou na vitu oqo. Ka sega ni cavuti wale ga mai kina me rogo levu na veikoro e volai kina na ivola. Ia na veikoro se na veitikotiko ni lotu oqo e tiko na kena inaki me vakaveiwekanitaki vata kei na kena lai volai na wase e va me yacova sara na ivakataotioti ni vola ka tiko na iVakatakila. E liu taumada na imatai, ena ikarua ka tolu ni wase na ivola vei ira na veitikotiko ni lotu. Na vanua tale ga ni tikotiko ni lotu e vica oqo eratou a qarava taumada na tisaipeli ni sa talai iratou o Jisu me ratou veiqaravi. Kena ibalebale mai na qaravi ni lotu vaKarisito na kena itekitekivu me yacova mai na gauna oqo, era sa vakatokai tu me ra vanua vakaMuslim ena gauna oqo. Ibalebale sa na sema tiko yani ki na noda raica tiko yani na ivalu koya sa yaco vakabalavu tiko mai ena noda tokalau e loma. Na inaki ni kena volai na ivola vei iratou na vitu na valenilotu oqo me tukuna na irairai ni lotu. Na irairai ni lotu koya era na veivakatakilai ena gauna oqo. Na vanua oqo o Sariti e tiko ena ra ni Esia Lailai ka kainaki ni dua na koro o vutuniyau. Koro vutuniyau ni veivuke ena vakasama ni veivoli kei na buli, na trade and industry. Me bale tokaravita sara ga mai na vosa oqo na globalization na koro oqo. Ke bale se gauna makawa sara. Bale sa tadola rawa na sala ni veivoli, o ira sa na kila sara na koro oqo ena buturaki ena veilakoyaki ni tamata. Ena sivia na veilakoyaki ena koro oqo. Kevaka eda sa raica na veivoli kei na buli yaya, cava tale, na globalization sa tu makawa tu mai na veikorokoro volai kina na ivola oqo, ni sa kila na veitosoyaki ni tamata i ke. Ni sa kila tale ga na levu ni Kalou ena qaravi ena veitosoyaki oqo ni tamata. Ia e rogo tiko na koro oqo o Sariti ena trade vata kei na industry. Balebale na ka e vakabibitaka toka o koya na nona koula kei na nona isulu, na nona trade o koya. E dua tale ga na koro ka rogovaki ena nona itukutuku makawa, e dua e vakasakiti ni vanua era maroroi kina na tamata. Era dau lakova vakalevu na vanua oqo o ira na tamata rogo levu. Baleta ni tu vata tu na rairai totoka ni vanua kei na nodra bula na tamata. Ena vinaka ni nodra na nodra ka vakaitaukei se ka vakabula ena veisiga. Na cakacaka maqosa ni ligadra ra qai bulia kina e rua na matakau lelevu. E dua na yacana o Atemis, Atemis na kalou matanisiga, kei o Bele, the mother of gods, na tina ni veikalou kece, okati kina na dakuwaqa, o Degei, na tinadra vakadua oqo o Bele. E tu ena koro oqo na kena vatu e ceu. E balebale e dua na koro e vakasakiti ena ka vakaitovo se ivalavala. Ena veika vakayalo ni ko sa da sotava tiko nikua. Sa sega ni da vakasuka ya, ni sa koya na vanua sa da ciciva tavai kei vuravura. Ia oqo e tarai sariti mai na vakasama oqo. E levu na veimataqali kalou e qaravi kei na kena valenilotu, temple. Ia era sa qai mai mix vata na qaravi kalou oqo o ira na kai Kirisi, lotu vaKirisi kei na lotu vaRoma. Levu sara na duidui sa ra kune. Levu na kena veimataqali era sa kune oqo. Sa tiko mada koya na qaravi kalou matanisiga, sa tiko mada na qaravi na yalewa tina ni kalou kece oqo. Sa qai tiko tale mai na nei Kirisi, tiko tale mai na nei Roma. Era sa qai mai kumuni vata tu mai Sariti na gauna sa rauta me volai na ivola. Volai mai na ivola ni sa vaka era vakabi ena kena maroroi na ka baleta na nodra culture, na nodra reputation, ka kece sa tu. Ia sa yali na ka dina ka nakiti taumada ena kena qaravi na veivakalotutaki mai Sariti. Ena loma ni lotu, ka sa lako kina na volavola, sa rau na sota tiko na reputation, na kena irogorogo kei na reality. Reputation versus reality. A qai vaqo na kena vosa. Dou sa laurai ni dou sa bula, ia dou sa mate ga. Ka sa guta na marau, sa mate ga ni sa bula lako, bula tu mate tiko. Qo na ka sa kune na lotu. Sa bula tiko na irairai ni lotu, ia sa sega na ka vakayalo. Qo na kena gauna na 21 na century. 21 na yabaki ni drau, qo e dua na gauna e rairai vinaka kina na lotu. Ia sa mamare na ka vakayalo. Sa mamare sara na ka vakayalo. Sa vaka e tukuna tiko na daunivolavola oqo, koya vola na ivola oqo vei ira mai Sariti, ni sa rerevaki sara na kena vakatakilai tiko i tuba ni da tamata lotu. Ia ni sa sega na ka vakayalo, sa yaga me yadravi na lotu oqo mai Sariti. Sa yali kina na kena vakabauta, yali kina na kena cakacaka. Va da qai raica na ni varau cava na nona ivola, qai dua na vakavinavinaka, dua na vosa qai cavuti tiko mai na daunivolavola. E dina ga ni da lelevu ka da rairai lotu kece, sega na ka vakayalo, sa mamare na ka vakayalo. Ia, e vica e tiko. Remnant, faithful. E tiko e vica e rawa ni ra maroroya toka na lotu me yacova na kena icavacava. Sa varau vakarusai o Sotoma kei Komora. Sa tukuni yani vua na Kalou, vakaevei kevaka e tiko kina le 10, sega, o na sega ni vakarusai Komora kei Sotoma. Vakaevei kevaka e lutu sobu me vitu, sega, sega ni rawa ni vakarusai. Kevaka le dua, sega, o na sega ni vakarusai. Ia ni sa sega ni dua na vakabauta o kunea mai Sotoma kei Komora, au na vakarusa. Balebale e tiko i ke le vica. Vica e rawa ni ra maroroya toka na vakabauta oqo me yacova na kena iotioti. Kena vosa, o ira era sega ni vakadukadukalitaka na nodra isulu. Tiko e vica. E vica ya ka e rawa ni inuinui toka ni lotu Wesele, na lotu vaKarisito ena gauna bolebole eda sota kaya. E vica tiko na theme e tiko i ke, so na key theme, na kena gadrevi vakalevu, na urgency of spiritual vigilance. So na key theme vinaka ni lai Sariti qo. Oya me maroroi na lotu, kena vakabauta, Ena gauna sa tekivu da raica kina na veiveisau ni draki ni bula ni tamata. Na kena kacivi me dua na veivutuni keva sa mani yaco tiko na leqa ena noda itikotiko. E dua tiko na kisi e vakabibitaka tiko na lotu Wesele ena gauna oqo, na kena saravi tiko vakalevu na pornography. Na iyaloyalo oqo, e. Ia na iyaloyalo oqo kevaka o ni vakatalevoni tiko, o koya sa sega ni vunitaki koya. Na Facebook mada ga sa da tabagani vaqo, sa cariba ga mai. Cariba ga mai, ke bale sa da viriaki toka na qase, e cava da raica tiko. Sa sega ni vunitaki koya rawa. Sa lako ga mai vakasauri. O access kina se sega, sa cariba ga. Cariba ga. Ya na gauna vou. Na gauna da tiko kina oqo, na gauna sa rairai vinaka kina, rairai noda lotu, ia ra babasika mai eso na mataqali veimaroroi tale. Ka da viriaki, keva sega ni dua raici keda, sa da qai sarava sara na ka cariba mai ya me vukea na vinaka ni nomu vakasama. Me vaka da sa kila ni o kedatou na Viti, tou kena dau na sarava na iyaloyalo. Kedatou e Viti, tou kena dau sara ga i vuravura taucoko. Dua vei ira na matanitu e vuravura Viti. Kena dau, kena dau. Lotu savasava, cariba toka mai vakalailai eso na ka oqo. Ia ena yaga me vaka sa tu eso na key theme, eso na ka bibi ena veivakabibitaki nikua vei Sariti. Sariti, e yaga mo veivutunitaka eso na ka, ka lako ga mai vakalailai, oti a qai mai norm tu yani, baleta ni sa matau me cariba tiko mai. E? Baleta ni bau ni tamata lotu, raica au vesu tale. Vunitaka baleta ni sa tiko vua na kena vakabauta. Valai tale, baci tabagani, baci cariba tale mai, sa lakolako, sa lai matau ga mai, sa laiva. Laiva me toso. Call to repentance. E gadrevi mai Sariti ena gauna ya me lako tale veivutuni, sa i koya na vanua e yavutaki kina na dina kei na kena vakabauta. Dua tale na theme e tarava tiko na kena soli mai na vosa ni yalayala, e? Se so na veivakalougatataki ni Kalou. Vei keda na tamata lotu, tamata vakabauta, e tiko so na vosa ni yalayala, promise of reward, e dau soli. Me vaka da rogoca na noda lesoni, da rogoca na lesoni, ni na lako mai na Turaga ka na kauti keda, ka da na lai tiko vata ena vanua e vakarautaki. Matai ni ka au via vakaraitaka na siga levu oqo, na irogorogo ni vanua o Sariti. Reputation of Sardis. Sariti. Sa rairai vinaka na ka baleti Sariti. You have a reputation of being alive, but you are dead. Cava veivakamatei tiko ni da bulabula vinaka tiko na noda lotu? Na cava e vakarautaka tiko vuravura mai tuba qori? E dua na ka e vakamavoataka tiko qo na noda tiko vaka, noda via maroroi noda vakabauta, na ka vakatokai qo na entertainment. Na veivakalasai. Na kena vosa sa cavuti oti. Koya sa guta na marau, sa mate ga ni sa sinai e vuravura oqo na entertainment. Vakayagataki na talevoni, vakayagataki na qito, IRB, na Seven, na lako tiko na league. That's all entertainment. O ira kece na actors ko ra lako tu ya. Me cava? Me vakamarautaka na lomada. Ia sinai. Sinai na spectators. Era sarava, era sarava, sarava mai na bogi na 8, era sarava na 6, qito nodra na marama. Veigauna kece ga sa da entertain. Me cava? Me marau kina na lomada, noda valenilotu e lala. Sa vosa tiko dau ni volavola oqo o Joni vei Sariti. Au sa kila na nomu irogorogo ena qito, sa vakila na kena marautaki tiko na bula. Sa laurai vei iko na bula, io sa mate ga ni ko sa tu. Kena isulusulu. Ka vinaka ni da dua na soqo, e? Kena jaba, na kena matasere, na kena isulu. Kena. Qo na ka e vakarautaka tiko vuravura iko. Vibrant and active. Sere, na isulu, na noda lakova yani na veisoqo lelevu. Nikua na qai raica dua na soqo mai vei, sa raica ga ni sa Lako tiko na turaga tale, sa vosa tiko vakalevu eso na ka, e. Dua ga na soqo, dua na turaga tale, dua na soqo, dua na turaga tale. Vaka sa matau mai. Me marau tu na lomada, marau na lomada. Ia, sa laurai tu na mate. Ia sa vakabula tiko ga na irairai ni mate oqo na vinaka se na sauka, outward appearance ni noda lotu. Ena noda lotu nikua sa sega ni na vakatitiqataka ni sa sotava tiko e dua na irairai oqo. E vaka sara vei vuravura na ka e vakayacora, na ka e yaco tiko loma ni lotu, eda sa sarava na ka oqo. Sa kunekune dredre sara tamata lotu tu na nona vakabauta. Kunekune. Vakaveiwekanitaka vata kei na kena cabe mai na lotu na vica ga na noda vakananuma tiko ni vula o Okotova. Da vakaveiwekanitaka vata ya. Sa kalovi mai na niu me beti ena gauna e via gunu niu kina e dua na qase ni lotu. Kalovi mai, mai na saqalau. Na gauna oqo sa dredre ni loveci se lutu na niu ni da via gunu. Sa sini viritaki rawa cake na vakabauta ni sa mamare se sega ga. Ia sa rairai lotu ko koya. Sa rairai vinaka na keda irairai, ia sa mate lomada ni sega ni cakacakataki rawa na kena vakabauta. Dua tale ka e via vakabibitaki tiko mai Sariti. Ko na tikina e 2, mo vakatawa, the call to wakefulness. Mo vakatawa, mo vakarau. Vakaukauwataka na ka sa vo vei iko. Cava sa vo? Nikua sa dresulaka kece vakadua na ka baleta na noda itovo, na noda ivalavala, na ka dina, na noda vuvale, na ka e kauta mai vuravura. Taura mada na vakasama ni talevoni, technology qo, e? Ni ko sa addict kina, dau vaqo era na kena dau, era dau vosa na ka qo. Kakua ni solia nomu talevoni vua na gone me dua ga, kua. Kua ni solia, kevaka vakadua oqori sa itekitekivu nona tara me yacova tale ni o vucesa na rogoci koya. E, solia ga vakadua oqori vakadua. Sega tale ni na bei sa lako, sa na mai kerei tu ga, kerei, kerei, kerei. Nomu talevoni. Era dau kaya na kena dau. Ia na talevoni oqori e sinai tu kina na veika kece. Me vaka au sa dau vakaraitaka oti eke, sa lai yaco sara o koya me dau meimei vei ira na gone. Sa sivia na nona tagi, sa sivia na nona tagi, sa keve, sa sega, soli ga vua na Cocomelon ni mai dula. Sa ivakawele vei ira na gone. Sa ivakawele vei ira na gone. Dou vakatawa, dou vakaukauwataka na ka sa vo vei kemudou. Ni na laiva i vuravura me mai lewai keda, lewa na noda vuvale, me lewa na ka e tu wavoliti keda. Dou vakatawa. Mo yadra, wake up. Strengthen what remains, and you are about to die. Mo vakaukauwataka na ka e vo. Cava so e vo tiko? Cava so sa vo tiko? Vica na ka e cavuti tiko e rawa ni vo tiko na gauna oqo. Dua, na nomu vakabauta. Vakabauta mamare, ia sa rawa tiko ni dua. Sa qai tiko na inuinui. Na inuinui ena sega tale ni kaliraki laivi vei iko dua na gauna. Your hope. Ni ko sa curuma mai na vakabauti Kalou, nuitaka tiko ni o na nuitaki koya tiko me yacova na kena iotioti. Ya na ka e yavutaki kina na vakabauta. E yavutaki vei Karisito na vakabauta ka tiko kina na inuinui. Mate nikua se mate ni mataka, veitalia. Cava? Au na lako cake vua na Kalou. Kua ni sa voleka na mate qai tagi tiko ni o bese. Sa voleka na mate sa qai vakataroga, iko na sotava tale e dua niu sa lako oqo. Lako mada ga keitou na qai lewa mai na kai vuravura na tiko mai na ka baleti koya. Dua tale, e tolu na ka bibi ka rawa ni vakabulai ena gauna sa kaci kina oqo na daunivolavola vei Sareti, mo vakayadrata, vakatawa, maroroya na ka sa vo tiko, ya na nomu vakabauta, na nomu inuinui kei na loloma. Faith, hope and love. Oqo na ka ena vo. Ia ira kece oqo era isolisoli kece ga ni Kalou. Rogoca ya. Nomu vakabauta na isolisoli ni Kalou, sega ni ka e nomu vakataki iko. It's a gift. Na hope, na ka o nuitaka, e nona tale ga na Kalou, sega ni nomu. kei na loloma. Tukuna na kena vosa na Korinica, e? Ka tolutolu oqo, na vakabauta, na inuinui, na loloma, uasivi iratou na loloma. Cava e uasivi kina na loloma me vaka na vakabauta? Cava e uasivi kina na loloma mai na inuinui? Na vakabauta kei na loloma, e a na ka e nona na tamata. Ia, vakabauta kei na inuinui e nona na tamata. Hope, e a na ka e sirotaki mai cake. Love e sirotaki mai cake, na faith and hope, e a e nomu na tamata. Ka qori mo maroroya ena gauna sa yavalati kina oqo na noda bula. Ia raica tale mada. Tiko na vakabauta ena gauna oqo. Raica tale mada, e rawa ni lesuvi tale na vakabauta ka ra cakava na qase ena gauna cabe kina na lotu. Dua na vakabauta vinaka ra kauta mai, e? Vakabauta e vakalutuma sara ga na ka eda vakamareqeta. Vakaisulutaka na luvawale. E cegu kina na kana tamata, boko na lovo, oti na veivaluvolu. Ena dua na kaukauwa e lako mai na gauna ya. Kakua ni guilecava ni da tiko na gauna ni veivakararamataki, na development sa tu, me sa rarama rai, sega, sa qai buto leka ga o Vuti. A qai levu ga na buto. A lako oqo na kuna, sa baci da vakasalataki nikua na kuna. Na kukuna. Drugs sa sini da veivosaki vakabalavu kina, sa da kila taucoko tu. Ko na yacana, na kena cakacaka, na cava soti, sa ra sinai tu kina oqo i na uluvatu na gone. Sa levu, sa buto leka. Rairai na gone ra dusia vale, o cei tu i vale, tu i vale o ta, o na. Cava ra cakava tu, dua na Karisito e kune. Dua na kena vakabauta e tu e sega. Kena ibalebale e rawa niu vakabibitaka oya me da raica lesu tale mada se vakacava tu na irairai noqu vakabauta. E savu sara na ka oqo vei ira na gone me ra raica. E savu. Ke o muria na ilakolako ni veivakalotutaki ka caka na valeniveivesu ena vula o cei sa oti. O muria ira tu na veivakalotutaki. Lako tiko era dua ni wase levu ya era lewe ni nodratou ga. Eratou ga iki. Eratou ga iki. Sa rogo vinaka na irairai ni noda lotu, ia dou sa mate ga. Dou sa mate. Ra vosa toka ya. Na tiko qori tolu ni sala qori ra tiko na tabagone. E dua na cauravou a basika mai vei au na dua na siga i valenivolavola. Tukuna o yau sa dua na iwale, dua na bini levu ni gone era tiko i tolu ni sala qo, au sa kauti ira. Era sa lai moce tiko i vale. Kana moce, kana moce. Sa ra tiko na nona vale nikua. Sa vakavinavinaka, vakavinavinaka tale yani o sa mai liga tiko ni lotu. E nodra qaravi o ira era sa biubiu mai vale ni ra sa sini veilesuva. Ni sa leqa, sa sini veilesu i vale, e cava? Tu mai vale, a sa dredre sara ga, vinaka cake mo sa tu ga i ke, veiwekani vinaka tiko, mai na tu mai vale. Sa nona rogo vosa ca tu ga mai matai lai yakavi. Era nodatou gone ga. Nodatou gone ga. Mo vakatawa, vakaukauwataka na ka sa vo vei iko. Na cava? Your faith, your hope and love. Koya mo cakava. Ia ni sa sega yani, o sa sini vakatawa rawa, namaka ni na levu cake tale mai na leqa eda sota kaya ena noda vanua. Me bale sa na yaga mo rai lesu ga vei kemuni na itubutubu, kemuni na qase ni lotu, da raica ga e ganita me vakavoui na vakabauta oqo, e ganita me vakavinakataki tale, me rawa ni tagava yani na qaravi ni Kalou ena vanua e vinakati kina. Na Katolika via vakaraitaka na bibi ni vigilance, the importance of vigilance. Tiko na tikina e tolu. Mo nanuma, mo ciqoma na ka o sa rogoca. Taura matua, ia mo veivutuni. Mo nanuma na nona itukutuku na Karisito. Kena ibalebale, o Joni sa tiko mai Patimo, sa exile o koya, sa kau vakavesu, sa lai tu mai Patimo. Tiko mai kea sa qai rai. Raica o koya ni sa vosa mai vua o Jisu me vola na, kena ibalebale na ivola oqo e original sara ga, e. A vosa ga mai, volavola mada i Sariti. Vola na itukutuku oqo. Bau gaga toka kina na nodatou lesoni nikua. Tukuna oqo me ra kila ka vakasamataka na ivakavuvuli e vakatavulitaka o Karisito se na kosipeli. E lako ga mai na itukutuku, volai sara, kau sara i Sariti. Sariti, nanuma na itukutuku i Karisito. Mo kakua ni rawai ena veika e rawa ni vakamamaretaka na nomu vakabauta. Ena vakasama ni veivutuni, a kaya tiko o Joni, se kaya na dau ni valavala, oya na nomu lesu ga vua na Kalou, turning back to God, e? Turning back to God. Kua ni o vakasamataka mo biuta nomu caka cala, sega, iko mo lako ga vua na Kalou, lesu tale vua na Kalou. Vanua ga tekivu kina. Tiko mai na bai ni vaka, mo lesu tale ga i vale, lesu ga i vale. Lako ga i vale, cava tiko i vale, vale tiko mai kina na katakata, tiko mai kina na kana, tiko mai kina na maroroi, tiko kina na isulu, i ke sega. Lesu ga i kea. Lesu ga i kea. Sariti, kemuni na ivavakoso lotu, mo nanuma tiko na nona ivakavuvuli o Karisito kei na nona kosipeli, ka vaka kina na dina ni kena veivutunitaki na ca. Turning back to God. E tiko beka eso na tikina. Tiko beka eso na tikina oqo eda sega ni rawa ni veivutunitaka rawa. Me vaka sa da dau rogoca, e. Eso na caka cala o ni kila tu, e. Ia sa dredre sara ga ni o talanoataka vua e dua. Vua mada ga nomu lewe ni vale, eso na ka o cakava, sega ni rawa vakadua ni o kaya. Drau mate vata. Mate vata. Ia kevaka o na tukuna, ena sega ni macala, e? Kevaka o na tukuna oqo, ena dua na leqa. Sa vinaka mada ga daru sa veiyawaki tu mada ga. Ia mo ni kila tiko eso na cala o ni cakava. Cala mai ni gone yalewa, cala mai ni ko sa vakawati tiko qo. O na sega ni rawa ni o talanoataka vua e dua me yacova sara ga nomu mate. Qai veivutunitaki vakacava oqo? E baleta ni dua tale mai na chance qai lai veivutuni sara dua. Au sega ni vakabauta. E, kevaka sa, au bau dua noqu ilesilesi i Bua, Bua Lomanikoro. Noqu tabacakacaka tiko kina na icobocobo. Vaka kina ko na vanua o, na vanua dau lomuku kina na tamata ni kevaka o sega ni vakawati o na lai lomuku. O cina cokorogo. Tiko ga na yasai na Vunevu, na Vunevu. Tiko kina rua na vanua rogo oqo. O na icobocobo me tua tu ga mai yani, sa dua na mate sa lako mai, o koya na lai lade ena icobocobo. Ia, kevaka o sega ni, o Naqanaqa. Sitavi Naqanaqa, o Naqanaqa, oqo na vanua ra dau moku ga kina o ira sega ni dau vakawati. E bale iko mo vakawati, mo mate. E kevaka o sega ni vakawati, o na sitavi Naqanaqa. Naqanaqa e vaka tiko e rua na vatu, na vanua qai sisi kina, kevaka o sega ni vakawati, o na lomuku vei Naqanaqa. Ena nodra vakabauta na qase. Kevaka mani sega ni o veivutunitaka rawa so na ca e tiko qori, baleta ni sa rui mosi tiko, se rawa ni o kilai levu kina, ia qai waraki Naqanaqa ga. Kevaka mani sega ni tarai iko sara tiko na bibi ni vunau ena siga levu edaidai. Baleta e tiko qori eso na leqa mai Sariti vaka kina. Era sega ni veivutunitaka na nodra caka cala, era tiko ga. Yaga mo kidava mada eso na leqa tiko qori. Identify areas we need to repent. Vakaraica eso na ka au cala kina, e sega ni rawa niu tukuna, vakaraica vavinaka. Era tiko voli qo na qase, e rawa ni lai talanoataki vei. Kevaka sa mani dredre mo tukuna vua na watimu ni ka o cakava, lako ga vei iratou so na qase ni lotu. Me rawa ni o masulaki mo liu totolo yani. E dua tale na tikina kei na iotioti meu vakadeitaka vei kemuni. E dua na yalayala a soli vei ira tamata vakabauta. The promise of the faithful. Tikina 4 ki na 8. Au a taura tale na iwiliwili ni noda lewe ni lotu ena yabaki qo, ka me vakau ki na koniferedi. Ena yabaki sa oti au a tukuna vei kemuni ni 6000 era lutu ena keda iwiliwili. Sa dua na iwiliwili levu ya. Yabaki qo, baleta beka ni vakaukauwataki na kena vakasama, via tubu tale vakalailai mai na 6000, sa tubu tale mai vakalailai. Ia e lutu tiko ga. Lutu tiko ga na iwiliwili lotu Wesele. Lutu tiko ga. tubu tale vakalailai, ia lutu tiko ga. Na yalayala e soli vei keda na tamata vakabauta, e dua na yalayala keva mani lutu vakaca na irairai ni ka vakayalo. Ia, eda na tiko ga ka vakalougatataki keda na Kalou, meda tiko ga, meda maroroya na kena vakabauta me yacova ni oti. Dua na vosa kaukauwa e cavuta o Jone Wesele. Au sega ni leqataka kevaka e lutu na iwiliwili ni lotu. Kevaka e sega na lotu masumasu i ke na veimataka, au sega ni leqataka. Ka ga au leqataka, kevaka e yali na kaukauwa ena loma ni lotu. The power. Ka ga au leqataka. Kevaka sa sega na kaukauwa ena lotu Wesele, veitalia ke lutu kina iwiliwili, au sega ni leqataka vakadua na lotu i ke, baleta cava? Ni tiko eso ka rawa ni nuitaki kina na vakabauta. Vei keda na tamata vakabauta, ya dua na itukutuku vinaka vei keda, se vei? Spiritual decline, kevaka sa yaco mai vuravura, sa kauta vata mai na nona kaukauwa. Na absolute truth, na relativism, na pluralism, na privatization, kevaka e kauta mai, ena sega ni rawa ni vakacalakataka na nodra bula na tamata vakabauta, ni cava? Ni dei tu o koya me yacova na kena iotioti. Sa tarogi o Polikapo, Polikapo, takitaki Jisu. Sa tu, sa vakarau vaqo na buka. Sa vaka mai. 82 na yabaki na noqu qaravi Jisu, au sega ni rawa ni takitaki koya. Veitalia au vaka mai bulabula. E talatala, tou sa suka, sa tu qo, sa ra iratou na kai ni noqu tautau qo, ra sega ni moce. Au sa yawa vei au na lako tale. Au lako ga yani. Ya na nodra dei tu na tamata vakabauta, se? Na vakabauta ya e tu ligamuni na lewe ni lotu. Kua ni leqataka na lutu ni lotu. Leqataka ga ni cava? Ni kacivi au na Kalou meu maroroya na lotu oqo me yacova na kena icavacava. The promise of the faith. Mo maroroya tiko na vakabauta me yacova na kena icavacava. Tiko na vosa ni yalayala cavuta o Joni vei keda nikua. Yalayala oqo. O na vakaisulutaki, o na sulu vulavula, ka na kilai iko na Kalou. O, itukutuku vinaka se vei? O na vakaisulutaki ena isulu vulavula ka na kilai iko na Kalou. Vei kemuni o ni maroroya tu na dina oqo. Balebale me bulataki na vakabauta ena gauna dredre oqo. Se vei? Bulataki na vakabauta ka da curuma yani na dredre. E tu oqo na vakabauta me vaka ni sa kila, e koya isolisoli, e sega ni nomu vakataki iko, it's a gift. It's a gift. Qai vaqo na kena vosa tukuna toka o Jisu. Kevaka sa mani dua mada ga na tikina lailai e soli. Qori e vei keda. Qo na itukutuku rogorogo vinaka vei kedatou na qase ni lotu qo, vei keda na lewe ni lotu. Kevaka e dua mada na ka lailai e soli. Qai tukuna vaqo, ka lailai ya rawa ni toso yani ulunivanua oqo ki wai. Sega ni dua na kaukauwa tiko qori mo toso yani ulunivanua, se vei? Sega ni dua na kaukauwa tu qori. Cava ga? Na vakabauta lailai qori e tosoya na Kalou me toso yani ulunivanua. E na inuinui vei keda na tamata vakabauta. A dua na masu, vinaka vakalevu na itukutuku keimami sa rogoca. Keimami vakaveiwekanitaki Sariti ena lotu nikua. Dina ni rairai vinaka tu na lotu, me vaka e volai tiko, ia sa mate ga ni bula tiko. E dina ni vinakati na veivutuni ena veika keimami sota kaya, keimami sa gadreva vakalevu na Kalou na nomuni vakaroti ni siga nikua. Vakakina na kena maroroi na vakabauta me yacova na kena iotioti. Levu na irogorogo ni ka sa yaco ena neimami lotu. Levu na kena veimataqali, levu na lotu Wesele era sa sotava tu na dredre nikua, ra sotava tu na tiko valeniveivesu, ra vagataka tu na veika lelevu. Keimami sa kila ni sa yaco tu. Ia sa tu oti nomuni vosa ni yalayala ni na vakayagataka na nodra vakabauta na tamata lotu me rawa kina ni toso i liu na neimami vanua, toso na neimami lotu, toso na kena matanitu, ni ko ni tiko ga na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni tukutuku ena siga edaidai, ni vakavulici keimami kina me keimami maroroya na neimami vuvale, maroroya na kena vakabauta, maroroya na veiwekani, mo ni vakarokorokotaki kina na Kalou. Ena yaca i Jisu Karisito na neimami Turaga kei iVakabula. Amen.